Hello guys, this is Jonoram Yaksu and welcome back nrao joto no Phrung Kaham YouTube channel. So first of all, aini channel subscribers and viewers no, nono khakchangmo ri ou. Akhe tei je nai tongnai joto takhum khurao no bo phai kaham ri ou Phrung Kaham YouTube channel. So khe phai di, tini chung chini nailai phi na videos ta, tini ni videos tma tong abo no sai phi skang nrao thing khe request khe ou. Je taoh pho nrao Phrung Kaham YouTube channel so subscribe khe khong ye tong sing khe subscribe khe ri di, khe abo ni loge notification bell icon no bo press khe notification on khe tong di. Abo ong khe tei buskang wo jeba video song upload khe khe nrao business khe ang video song use nai. So guys, phai di tini ni topics tma taoh chung abo no nailai naigra na khe taoh wo silai naigra na. Tini ni topic song ha, chung chini mobile keypad and smartphone rao wo je nai ye nuhmo chini mobile keyboard wo je tongmo bracket, symbols and special characters, numbers ni mmung rao no tini bo video so chung keha keha khe mmung bai bsaoh bai khe nailai nai. Khe chini mobile smartphone rao wo maha chouh thaoh ya, chung nai nai khe nuhmai ou, chini tre computer laptop rao pho, abo rao pho chung keyboard wo naichom nai khe nuh ou, aro rao pho bracket, symbols, numbers bangma tong ou, but chung bo ha brouh abo no, abo brackets ni mmung rao le tma phi, akhe abo symbols ni mmung rao le tma phi, abo no si ya kho khe ong ye tongnai rao nrao bangma tong khna hing ye ang ma choung ou. Khe abo ni bo panda wo chung tini no silainai bo videos dei yo, bo videos no nrao waiha kaham khe paisouh ri ye naipaimo ni yakgu chi yo le tre buskang wo le nrao abo rao no kaham khe simai wa nung ya ang asa khe ou. Abo ni bo panda nrao videos no salau pho skip khe man khe nai ye tong di. Phai di khe taoh chung nailai naigra na, brekhe abo mmung rao le tongphi, akhe brekhe abo symbols rao le tongphi, abo brackets rao le bre brekhe tongphi, akhe abo brao ni mmung rao le tma phi. Taoh chung keha keha khe ye mobile screen no nailai naigra na.